sip galai kau jang, ningnan tai wa, dai gaw bai shangai ai lam rai sai. I, bai shangai ai lam rai sai. Dai majaw, n hkrak ai, n kaja ai shara, sip hpe tawn kau da na pru wa ra ai. Ngwi ngawn kabu ai chyeju nap sun ngut shang ga, dai hpawt kalang mi bai, Karai Kasang a hkrung ai mungga hta jawm n-gun lagaw la na matu, bai shangai hkam ai sak hkrung lam de ngu nna, ga baw jaw let, jawm n-gun lagaw la sa wa ga. Yawhan laika, daw kaba 3, daw kaji 5 kaw na 7 du hkra hpe shawng hti na re. Yesu gaw, "Ngai nang hpe kaja wa teng teng tsun de ga, hka hte wenyi e n shangai ai masha gaw, Karai Kasang a mungdan hta shang lu na n rai. Hkum shan hte shangai ai gaw hkum shan rai nga ai, wenyi hte shangai ai chyawm gaw wenyi rai nga ai, ntsa de nna shangai lu na myit dai," ngu nna ngai tsun ai hpe hkum mau e. Ndai Chyum daw gaw, Madu Yesu Hkristu hte Nikodi ngu ai Hparishe wa a shaga hkat ai dialogue langai mi rai nga ai. I, ndai gaw tsun nga ai hta, wenyi lam hte seng nna Madu Yesu sharin ya lam re ai hpe anhte mu lu ai. Shinggyim a lailen hte sumsing mungdan n mai du ai lam hpe Madu Yesu gaw tsun nga lam re. Wenyi hte ntsa de nna shangai la ra na re, ngu lam hpe Madu Yesu Hkristu tsun nga lam re. Ya ndai gaw, Madu Yesu Hkristu aja awa tsun ai lam gaw, ndai daw kaji 10 kaw yu dat ai shaloi, shi hpe mahta dat ai gaw, "Nang gaw Israela ni a sara rai dam nhtawm e," ngu ai lawm ai. "Nang gaw Israela ni a sara wa mi ting?" ngu nna tsun ai. Shaloi gaw, Nikodi gaw ndai mungga lam hpe atsawm chye ai wa re. Rai timung, shi hta hkam la lam shut taw nga ai. Ndai lam hpe Madu Yesu Hkristu gaw htawng madun ai lam rai nga ai. Dai san sha, dai ni anhte mung Hkristan tai nga sai. Anhte yawng gaw Hkristan tai sai, Chyum mungga hpe atsawm chye ai ni rai sai. Makam masham hta ngang ngang sa nga ai. Rai timung, kalang lang n dum shami, anhte hta e, dai Nikodi Hparishe wa zawn rai nna, anhte hta n dum shami rai byin taw ai lam ni nga yang, dai ni anhte sharai la ra, ndai hpe tsun ai lam re. Kaning rai kaw na anhte sharai la na i ngu shaloi, kalang lang anhte shinggyim masha gaw, ndai comfort zone ngu ai, grai tinang nga manu mat sai, grai pyaw mat sai shara kaw na hpa mung n kam shamu ai, myit masin akyeng lailen hpe mung dai kaw na n kam shamu mat wa ai. Dai majaw, comfort zone kaw na comfortless zone ngu ai de, anhte gaw galai shai kau ra. Gade pyaw, tinang pyaw ai, ngawn ai, tinang wang lu wang lang lu nga rai timung, ndai gaw tinang hpe akyu n jaw ai rai yang gaw, dai comfortless ngu ai mahtang tinang hpe shajup tawn da san tim, tinang a matu mai kaja lam hpe, tinang a sumsing sak hkrung lam hpe madun ya ai rai yang, anhte gaw dai de galai jashai ra, ndai hpe tsun ai re i. Dai majaw, kalang lang gaw tinang man taw sai lailen ni kaw nna, grau kaja ai sak hkrung lam de, anhte gaw galai jashai kau ra. Dai hpe hpunau ni gaw born again nga na mung tsun ai. Dai majaw, ndai hpe dai ni anhte jawm myit mang yu na matu re. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12 daw kaji 1 kaw na 3 hpe mahta na, anhte galai jashai ra ai sat lagawt ni hpe anhte jawm myit mang sa wa ga. Nambat 1 hta, n hkrak ai, n kaja ai shara kaw nna pru wa ra ai. N hkrak ai, n kaja ai shara kaw nna pru wa ra ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12 daw kaji 1 hta, shaloi Yehowa gaw Abram hpe, "Na a buga hte na amyu, na a nwa nta na pru nhtawm, ngai nang hpe madun na ra de ai mung de sa wa su." Abram hpe Yehowa gaw pru wa na matu tsun ai. Dai majaw, dai ni anhte ndai Chyum laika kaw na yu dat ai shaloi, masha langai gaw shaman chyeju lu na matu, shing n rai, amyu kaba tai na matu gaw, tinang n kaja ai, n hkrak ai shara kaw na pru wa ra. Tsun ga nga yang, tinang rawng manu taw sai tsip kaw nna, dai tsip kaw na pru mat wa ra. Dai shaloi she, shaman chyeju lu na, amyu kaba tai ai lam de lu la na, ndai hpe tsun ai lam re. Abram hte kawa Tera a myit mang ai lam ni gaw grai shai hkat ai, n bung hkat ai. Hpa baw majaw, Abram a sara gaw Malhkisedek rai nga. Rai jang gaw, Malhkisedek a sharin achyin ai lam mahkra hpe Abram gaw shi chye na, shi hkawn hkrang chye na lu ai majaw, shi gaw Karai Kasang hpe chye. Shaloi kawa Tera galaw nga mu magam bungli, shi a makau grup yin gaw Karai Kasang hte nhtan shai ai bungli rai nga. Ndai nhtan shai ai bungli ni galaw nga ai majaw, Abraham hpe dai tsip kaw nna Karai Kasang gaw karawt shaw la kau ai. Dai hpe na shaw la kau ai. Shi hpe chyeju jaw na matu, shi hpe amyu kaba shatai na matu, dai n kaja tsip kaw nna galai jashai kau ya, la kau ya, pru wa shangun ai, ndai lam re. Jahtum tsun ga nga jang, amying du hkra galai kau ya, amying du hkra galai kau ya, Abram kaw na Abraham de, madu jan Sarai hpe mung Sara ngu nna galai kau ai. Dai zawn sha, ndai idea hpe le ga shaka ningnan de du wa hkying aten du hkra, Shawlu hpe mung, Madu Yesu Hkristu hte hkrum rai nna, shi a na akyang lai lan e yawng galai shai dai rau, shi hpe Pawlu ngu shamying kau ai. Sa mying du hkra galai kau ai. Rai sha, ndai hpe e, kasa Pawlu gaw ndai idea hpe atsawm sha la rai nna, 2 Korinhtu laika daw ba 5 daw kaji 17 kaw tsun ai. Hkristu hta marai langai ngai rai nga ai teng yang gaw, shi kaw ningnan hpan da wa rai nga ai. Dingsa hte gaw lai mat wa sai, yu mu, dai hte gaw ningnan tai wa ai. Tsip galai kau jang, ningnan tai wa, dai gaw bai shangai ai lam rai sai. I, bai shangai ai lam rai sai. Dai majaw, n hkrak ai, n kaja ai shara, tsip hpe tawn kau da na pru wa ra ai. I, nambat lahkawng hku na gaw, n kaja ai shara kaw na pru wa gaw, chyeju lam de du wa ai. Ningpawt Ninghpang laika daw ba 12 daw kaji 2 kaw, ngai nang hpe amyu kaba shatai na de ai, nang hpe ngai shaman ya na de ai rai nna, na a amying hpe galu kaba shangun ya na we ai, nang mung chyeju daju tai nga e. Yehowa Karai Kasang gaw shi a n hkru n kaja ai shara tsip kaw na shi hpe shaga la sai, ndai shaga la gaw man n re, chyeju daju shatai na matu re. Dai majaw, amyu langai, masha langai a prat pra lam hta ahkyak dik ai gaw shaman chyeju re. Shaman chyeju lu na grai ahkyak ai lam re. Dai shaman chyeju lu jang, amying kaja lu wa, mying kaja lu wa ai. Shaman chyeju lu ai wa gaw, dai shi a shaman chyeju hpe bai lu ginlen ai, hpa mung lu ginlen ai. Dai majaw anhte gaw, mying kaja lu na matu, shaman chyeju lu na matu, Karai Kasang lata la ai amyu tai na matu, masha tai na matu gaw, dai n hkru n kaja ai shara hpe tawn kau da nna pru wa shaloi she, dai chyeju mahkrun lam de anhte gaw du lu lam re. Dawi a asak hkrung lam hpe yu dat ga, nga shaloi, Bathsheba hpe shut ai. Shut ai hte rau myihtoi Nahtan sa shadum ai. Myihtoi Nahtan sa shadum ai hte rau, shi gaw dai shi shut dat ai tsip kaw shi n rawng taw sai sha, kalang ta nan mara yin la rai nna, she dap galu hkra rai nna, tawng ban ai, kyu hpyi ai, Madu kaw set shang ai, mi na akyang dingsa ni hpe mung tawn kau da, rai na re shaloi, Dawi hkawhkam hta chyeju n dawm kau ai, chyeju lam hta matut na hkawm sa lu ai, la asak kungkung dingla du hkra, chyeju hpring ai hta shi hkawm sa lu lam re i. Dai majaw, n kaja ai shara kaw na pru ai gaw, chyeju lam de lu na mahkrun lam re, ngu nna anhte mu la ra nga ga ai. Nambat masum hku na gaw, chyeju lu ai amyu kaw na, garai maga la ai amyu de tai sa wa ra ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12 daw kaji 3 hta, nang hpe shaman ai wa hpe ngai shaman ya na we ai, nang hpe dagam ai wa hpe ngai dagam kau na we ai, na a marang e ga ntsa na masha amyu shagu gumring gumrat lu na, lu la shajang na mara ai, ngu nna shaga wu ai. Ya ndai gaw, Abraham hpe tsun ai, nang hpe shaman ai wa hpe ngai shaman ya na we, nang hpe dagam ai wa hpe ngai dagam kau na we ai, na a marang e ga ntsa hta masha amyu shagu gumring gumrat wa na, tsun yu gaw, chyeju daju tai nga sa na. Dai chyeju daju tai nga ai kaw nna, Karai Kasang makawp maga la ai amyu naw tai ra. Dai majaw, Karai Kasang a shaman chyeju hpe lu la ai amyu kaw nna, Karai Kasang bai hkam makawp maga amyu tai ra. Rai jang, Karai Kasang gaw shi shaman chyeju jaw sai nga jang, dai shaman chyeju jaw ai wa hpe shi gaw bai hkam makawp maga la, galoi mung hkam makawp maga la. Dai majaw, ndai hpe English ga hkaw na gaw elected people kaw nna appointed people ngu ai ye. Elected people kaw nna appointed people ngu ai. Chyeju hku nna lata la hkrum ai kaw nna, Karai Kasang bai hkam makawp maga ya ningkam de du ai hpung sha ni anhte tai ra, lam woi ningshawng tai nga ni anhte tai ra hku re. Dawi hpe e Karai Kasang lata la ai, ye, Karai Kasang lata la, Karai Kasang chyeju jaw ai. Lata la na shangut da n re. Dawi kaning san re, hpyen kaw na rai timung, Karai Kasang hkam makawp maga. Shawlu hkawhkam a zingri zingrat kaw na hkam makawp maga. N hkru n kaja Satan agung alau kaw na Karai Kasang hkam makawp maga. Ndai gaw hpa baw ta? Karai Kasang gaw shi lata la da sai kaw nna, shi bai hkam maga la ai masha. Dai majaw, chyeju lu ai amyu kaw na Karai Kasang bai hkam makawp maga la amyu de tai lu lam re. Dai majaw, Abraham hpe tsun, nang hpe shaman ai wa hpe ngai shaman na re, nang hpe dagam ai wa hpe ngai dagam na re, ga sadi jaw ai, ga sadi jaw ai re. Dai majaw, tsawra nu wa hpung sha ni e, dai ni anhte mung, anhte asak hkrung lam ni hpe myit yu ga, i, Hkristan tai saga ai, anhte mungga lu saga ai, rai tim, anhte hta n dum shami naw galai shai kau ra lam ni nga nga ga ai kun? Nga ai rai yang, anhte galai shai rai na re, n hkrak n kaja ai shara kaw na anhte gaw pru kau ra na re, n kaja ai, n hkrak ai shara kaw na pru ai lam gaw chyeju lam de lu la ai lam re. Dai chyeju lam lu la ai kaw nna Karai Kasang makawp maga la ai lam de bai du lu ai lam mahkrun gaw, anhte a myit masin akyeng lailen ni hpe bai shangai la ai asak hkrung lam de rai yang chyu sha, lu la lu lam re, ngu nna Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe ndai hte mi hte len shalai n-gun jaw lam rai sai. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman chyeju jaw u ga.